Fofoga Fetalai mo le avanoa. Manatu foi lea ua tapau ti'a o le tautiaga aua le tatou faalelegafulu ma le tatou fonotaga i lenei aso. Ua tigipao foi le uto e pei o le fai vaivai, fuga foi le ai le upu i le seugagogo. Tulima foi tutula ua faaifo segaula ua ae le faiva o alii ma ua tautau upega lauga aua le tatou fono faaiu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae faafetai tele mo lou avanoa. Manatu ae le i ta lau fuesina faaiu o tuleiga ma saunoaga o lenei aso, e fia fai lava se tala aua le Palemene o Samoa aemaise le tapuaiga a le atunuu. Le paia e o le Palemene, ou te taofi ua tatou lamalama faaiu lenei tausaga faale-Palemene i o tatou faiva ma tiute ma galuega sa tatou feagai ai. Talu le uluai aso na tatou omai ai e faatino le valaauina na tofia ai tatou e si o tatou atunuu. Manatu foi o lea ua tatou vaavaai i ataata o tauleleia i le faasolo pea o aso ma taimi ma minute ma sekone o le tatou savaliga. E pei ona ou taumafai atu i le taimi ua sola, o lea faatoa 12, 13 vaiaso o le tatou galuega. Pau lava lea o le upu ma le tala, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua i le taitai mai o lo outou soifua manuia, lo outou soifua maua ma lo outou lagi e mama, e faatino ai le Fonousu a Samoa aua le tatou tautua mo le atunuu. Momoli foi le faafetai tele i le paia ma le mamalu, tofa faaali aua le tatou Tulafono lea faatoa maea atu. Tasi lava le auga, o le igoa tauleleia o le atunuu. Matou matau foi e le ese sa matou lagona ese le tofa i lena itu. Aisea? Pele ia tatou Samoa, pele ia tatou le atunuu o lo o tapuai mai i o tatou faiva alofilima. Momoli atu ai le agaga faafetai tele e tusa o le tatou fonotaga, mai le uluai fonotaga na pasia ai le tatou Tala o le Tupe seia tatou taunuu mai i le tatou fonotaga faaiu o lenei foi tausaga. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i le tapuaiga mai a si o tatou atunuu. Manatu o lea ua faaifo le taulaumea i fofoga o le fiafia aua lau tapuaiga Samoa. Paia faale-Talalelei, so o se fatafaitaulaga i la outou faanonogamanu aua la outou tapuaia o matou faiva alofilima. Viia le Atua. E ese lava le taimi o le tagata, ese le taimi o le Alii. Momoli foi le agaga faafetai tele, tapuai mai a Samoa mai ona ao seia oo i ona iu. Paia i Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, aua le paia o Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga. Le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Paia o aiga e fia, aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga o Papa ma aiga na tafaifa. Samoa, faafetai tele la outou tapuai mai. Le paia e o le tatou Palemene, e le faigofie le tatou fonotaga lenei. Aisea? O lea sa tatou matau e le o ogatusa o tatou finagalo ma o tatou loto. Ua uma foi ona ou folasia i luma Maota, o le faaiuga o le fono lenei, e fai ai aulape aua le mataupu o lo o molimau pea Samoa. E oo mai lava i le taeao lenei, o lea lava matou te apaapa atu i le oopopo, le mamalu, o le maualuga ma le taualoa o le atunuu. E le o le faigamalo, tapuaiga a Samoa. O ai Samoa? O le pule na ala ai ona tatou omai e saofafai i nofoa nei, tausi le mamalu o le atunuu. Le paia o lena itu o le Maota, paia i aiga, paia i tapaau, paia i faleupolu o tofiga, E le tau fai atu se tala, a lea ua uma ona fai a tatou upu. Samoa o le aiga. Po o fea e fetaai ai a tatou upu ma tala, ae i ai lava le tuaoi o mea e gata ai a tatou upu. A o le a le mea lea e tagi ai le fatu ma nuti momoi le lagona? Aisea? Ua sopo le tai i le eleele, ua sopo le pule ao i le pule po. Ia o a tatou upu e toe tapena ma teuteu lumafale i le atunuu? Samoa o lana fatuaiga tausi e tiu i ona faalagilagiga, ae lautua mea uma i lona faaaloalo. Ma e i ai le talitonuga e faapena atu sa matou tala. Le paia o lena itu o le Maota, ua uma ona ou talosaga atu i le taimi a o malele le Afioga i le Tupufia, ia se i outou alofagia, se i outou silasila ma outou vaavaai, e fai foi o lena a o lenei. Ua matuai tumu le fua, pei ona ou fai atu, ua uma le faaleaiga, uma le faafaleupolu, uma le faatamalii, uma le faakerisiano, ae a? E oo mai lava i le taeao lenei, o lea lava e fai. E manao e faalogo atu Samoa i lona manatu, ae tatou le faalogo i le mea na ala ai ona tatou omai. Ui o lea, ui o lea le Palemene, ua ese le musumusuga lea ua oo mai i le taeao lenei, ona o le a? Ua tatou tulalata i le Kerisimasi ma le Tausaga Fou, faamama ai o tatou loto ae tatou alo fiafia i le pepe fou ua fanau mai. O le tofa lena lea sa matou femusuai ai nei, afioga i Sui Palemia, leaga ua uma ona fai le tofa a le Vaega Faaupufai. O le aso, e faataatia ai aulape o mea ia, ona o le a? Manumanu i le atunuu. Ona faapea lea o sa matou tala, o le a taatia ia pisa mo le nuu, lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Taeao aena i le tausaga fou, ona toe sema lea o se taimi. Ae le aoga ona tatou o e faamanatu le pepe fou, ae tatou o ma ni manuanuaga ma ni feeseeseaiga tatou te le manaomia. Pau lava lea o le matou tautaulemau, faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faasoasoa atu malu i puega, leaga a e le malu loa i fale, ua e le malu i fafo. Ae pei ona ou fai atu, o lea e folo lava le oona o mea ia e alu. Aisea? O Samoa lea e fai i ai. Ui o lea, malilie le tatou faigamalo, toe oso le la, toe timata le upega, ae le tuufaua. E i ai le ituaso, e i ai le ituaso. Aisea? E le mo tatou. La e maimoa tupulaga o lalovaoa o le atunuu. O le faataitaiga lenei o le a fai. O i e folau ai Samoa mo le lumanai, e fai le loto o le tagata e toatasi, ae faafefea le atunuu? O le ala lea, malilie le tatou Vaega Faaupufai ma le tatou faigamalo, tatou fetuunai manuao, la e tapuai mai le atunuu, o le tofa e fetalai. E i ai le taimi o le Atua o mea faapea. Ae ua ou manatu i lenei taeao ma le faafofoga mai a le atunuu, o le a faasili foe mo le ae. Tatou tatalo i le Atua e foai mai le musumusuga lilo, e fai foi o le tatou itu. Ia a o lea ua ave le talosaga, leaga o lea foi e afifio mai tupu ma ee o le la itu. Lafo atu i ina po o fea o i ai le faautautaga ma le tofa loloto e tausi ai le tatou va nonofo ma le tatou va tapuia, aua le lumanai manuia o Samoa lea e gasolo mai. Ia faapea lea o se tala, ia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le tatou Palemene, tatou alo fiafia e talia le pepe fou o le Kerisimasi. Ua uluulu matafolau le malelega a le Afioga i le Tupufia ia Faumuina. Ae tatalo atu foi, e matua atu i ina le tuu. Tele pulou na e te pulou ai e fai o le aganuu, a o lou tulaga faakerisiano, ia se i faasusu ma toe papatiso le tou Taitai. Faapea lea o sa matou tala, paia ma le maualuga o Samoa i lau tapuai mai, ia tofa malie sa outou faafofoga. O a foi suaga o le vaatele i la outou matau mai ua le tautamalii ma le manuia la outou faafofoga mai, malu ave i fale lo outou finagalo. Fai e sala uta, ia tonu pea tai. Ia i ai lo matou lagona, a fealofani Taitai o le atunuu, faapena foi ona fealofani Samoa. Lau Afioga i le Failautusi o le Fono, Sui Failautusi ma le auaunaga a le Fono Aoao Faitulafono a Samoa, e le maligifua lo outou tautiga, o outou faiva alofilima lea aua le tautuaina o tupu ma ee ia o le atunuu, togi la outou maa ma lo outou le masalosalo, le Atua o tofiga. Paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, tapuai mai, faapena foi sa matou tala. Le aufaigaluega a le Malo, ia, o outou faiva alofilima na. E pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, o a matou nei, a o outou taeao. Tou te le iloa ala o le tagata ma ala o vae, ae faatoa outou lagona le tiga o le mea lea e feagai ma le faigamalo pe a outou seei i o matou seevae. Ae lafo atu le faatuatuaga o lena e i ina. Galulue e le o le faigamalo a o le atunuu. Manuia lo outou alofaiva. O a uma mea tou te fautua mai ai i le Kapeneta, fai mo le manuia o le atunuu. Ia, ifo mai sa matou faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o Samoa ma le maimoa mai i atunuu mamao, so o se tafa o le lalolagi, maua mai ai le tatou faatalatalanoaga lenei ma le tatou fonotaga. Ia alofagia e le Atua pulepuletetele tatou te fesilafai pea i taimi o malama mo le lumanai. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le aso ananafi. E le tauisoina tupu aua le faatamalii o le paia o le tatou itumalo. O le feagaiga tuutasi a Tumua ma Pule e le tau gafataulimaina so matou leo, ae faafetai tele, faafetai tele le faaaloalo. Ia, ou te valaau faaaloalo atu, paia o le Palemene atoa, o taeao, ia e fai ai foi se faaaloalo a lou itumalo mo le Malo atoa. Afifio atu, tala atu aao, ia tatou faatasi i malae fesiligia tauave, tele peititi e le o palapalamalo, ae tatou omai e faauma fiafia le tatou fono i lenei tausaga. Tatou tatalo i le Atua e faaiu ma le manuia. Taumafaiga vaivai a lenei itumalo e le faigofie, e le tuumamaina le faaaloalo a Samoa ua aumai tofiga o lou tagata e avea ma Palemia, aemaise le tapuaiga a si ou itumalo o lea ua ala ai le aso. Faapea lea o se tala, ia manatu lena ua oo atu tusi valaaulia. Ou te le manao e avatu faapea le valaaulia, lena ua oo atu tusi valaaulia, tusitusia, valaaulia faapitoa, tou te afifio atu ma tala atu aao i le tatou aso. Faapea foi le tatou aiga Kapeneta, Minisita Lagolago, ia ma le tatou aiga atoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, tatou feiloai i uta i le mea masani ona tatou feiloai ai. Ae talia so o se tagata, tatala le faitotoa ia Samoa atoa, afifio atu ma tala atu aao. O le tala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia tele ou faiva alofilima, manuia le tatou Palemene, manuia foi le faafofoga tapuai mai a Samoa. Soifua, manuia le Kerisimasi ma le Tausaga Fou.